Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul bayan. Nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Para ahli qiraah yang terkenal dengan qiraah sab'ah, qurra sab'ah, mempunyai fadail, keutamaan, mazaya, kelebihan, manaqib, kemuliaan, karaim, karamah, dan nasihat, bimbingan terkait Al-Quran, perilaku, etika, dan spiritual, taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan keikhlasan yang luar biasa. Tentunya dengan keilmuan yang memadai. Kami baca di dalam satu kitab, Manahilul Irfan fi Ulumil Quran, karya Muhammad Abdul Azim Az-Zarqani. Qurra sab'ah, 7 ahli qiraah. Yang pertama adalah Abdullah Al-Yahsubi. Beliau tabi'in, termasuk tabi'in. Mengambil Al-Quran, mengaji Al-Quran dari Mughirah bin Abi Syihab Al-Mahsumi, dari Utsman bin Affan, dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di jilid 1 Manahilul Irfan halaman 456. Beliau meninggal dunia pada tahun 118 Hijriah di Damaskus, Syria. Di dalam kitab Tabaqatul Qurra, sebuah kitab ensiklopedi tentang para ahli Quran dalam sejarah Islam, karya Ad-Dahabi, di jilid 1 halaman 101. Beliau ini memberikan pendidikan kepada kita akan keikhlasan yang luar biasa. Keikhlasan yang luar biasa. Di antaranya pada zaman Sulaiman bin Abdul Malik, ketika Sulaiman bin Abdul Malik menjadi khalifah, dia mengutus kepada Muhajir ibn Abil Muhajir, seraya mengatakan, idza kana awwalu lailatin min Ramadan, apabila nanti tiba saatnya awal malam bulan Ramadan, faqif khalfal imam, kamu berdiri, berhenti di belakang imam salat. Apabila yang maju itu Ibnu Amir, padahal beliau Ibnu Amir itu termasuk 7 qiraah, 7 qurra sab'ah, maksud saya. Kalau dia yang maju, Ibnu Amir, Abdullah Al-Yahsubi, maka tarik bajunya. Tarik, suruh dia mundur. Karena dia nasabnya buruk. Dan kamu gantikan sebagai imam. Bayangkan ini ujian ulama besar sekaliber Abdullah Al-Yahsubi, dihina-hina, persoalan nasabnya, seraya diancam apabila menjadi imam untuk ditarik, disuruh mundur secara paksa dan digantikan dengan orang lain. Nah, ini suatu
karamah dari Allah Subhanahu wa taala, kesabaran, keikhlasan ulama besar di antara qurra sab'ah, 7 ahli qiraah. Kemudian di kitab Tabaqatul Qurra karya Ad-Dhahabi beliau Ibnu Amir Al-Yahsubi yang bernama Abdullah meriwayatkan satu hadis bahwa Rasulullah SAW 3 hari sebelum meninggal dunia, di kitab Tabaqatul Qurra Ad-Dhahabi jilid 1 halaman 94, sebelum Rasulullah meninggal dunia kurang 3 hari, beliau Rasulullah bersabda, la yamutanna ahadukum illa wa huwa hasanud dhanni billah. Janganlah sungguh mati satu di antara kalian melainkan dengan jiwa hati berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tentu menjadi mental, menjadi kekuatan batin ulama Ibnu Amir, termasuk qurra sab'ah, 7 ahli qiraah. Yang kedua adalah Ibnu Katsir. Di dalam kitab Manahilul Irfan, jilid 1 halaman 457, Ibnu Katsir dengan nama Abdullah bin Katsir. Beliau dikenal dengan ahli qiraah di Makkah. Sangat tenang beliau, mengambil Qur'annya dari Ubay bin Ka'ab dan Umar bin Khattab dari Rasulullah SAW, meninggal di Makkah 120 Hijriah. Ibnu Katsir ini di dalam kitab Tarikhul Islam Ad-Dhahabi, Tarikhul Islam Ad-Dhahabi di jilid 7, saya baca di jilid 7, Tarikhul Islam Ad-Dhahabi jilid 7 halaman 236, beliau diceritakan bahwa Ibnu Katsir ini dulunya adalah penjual minyak wangi, attar, penjual minyak wangi. Kemudian beliau ini dinisbatkan pada Ad-Dari. Nah, ini Ad-Dari, ini menarik Ad-Dari ini. Menurut Imam Asma'i, datuk-datuk di antara datuknya Ibnu Katsir yang disebut dengan nisbat Ad-Dari adalah orang yang selalu di rumah. Ad-Dari alladhi la yabrahu fi darihi wa la yatlubu ma'asyan. Tidak pernah keluar rumah, di rumah saja, tidak pernah mencari mata pencaharian. Itu Ad-Dari, selalu diam di rumah. Disebutkan di sini bahwa Ibnu Katsir itu di dalam kitab Tabaqatul Qurra karya Ad-Dhahabi di jilid 1, beliau dulunya adalah penceramah, Ibnu Katsir, wa'id, ahli mau'idhah. Kemudian beliau apabila mau mengajarkan Al-Quran kepada para muridnya, beliau memberikan satu penjelasan sebagai syarat. Innama af'alu hada, sesungguhnya aku melakukan ini, yaitu sebelum mengaji Al-Quran, di mau'idhah dulu. Jadi satu persatu muridnya mensetorkan Al-Quran, sebelumnya dikasih mau'idhah dulu. Dikasih nasihat dulu oleh Ibnu Katsir.
Supaya apa? Hatta yataqaddamu ila tilawatil Quran, sehingga mereka ini kalau maju membaca Al-Quran biqulubin khasyi'ah, dengan hati yang khusyuk, wa nufusin khadi'ah, dengan jiwa yang tawadu, wa uyunin dami'ah, mata yang bisa keluar airnya untuk rasa takut kepada Allah, tadabbur, merenungi isi kandungan Al-Quran. Ini diharapkan oleh Ibnu Katsir sebagai anggota Qurra Sab'ah yang kedua. Yang ketiga adalah Asim. Asim ini dalam kitab Manahilul Irfan karya Muhammad Abdul Adim As-Sarqani, anggota 7 ahli qiraah, bernama Asim bin Abin Najud. Ini terkenal sekali. Ya. Beliau mengambil Al-Quran dari Zirran bin Khubais, dari Abdullah bin Mas'ud, dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Meninggal di Kufah, Irak, tahun 127. Meninggal di Kufah, Irak, tahun 127. Di antara karomahnya, kehebatannya, keistimewaannya saya baca dalam kitab Tabaqatul Qurra karya Ad-Dahabi. Beliau di jilid 1 halaman 109, Abu Bakar bin Ayyash ketika menengok Imam Asim, anggota 7 qiraah ini, Qurra Sab'ah, 7 ahli qiraah. Ketika Asim mau meninggal dunia, beliau baca Al-Quran. Summa ruddu ilallahi maulahumul haq. Summa ruddu ilallahi maulahumul haq. Tapi beliau bacanya summa riddu ilallahi maulahumul haq. Kemudian mereka dikembalikan kepada Allah, Tuhan mereka yang maha benar. Riddu ini bahasanya Hudel. Wahia lughatu Hudel. Jadi sempat membaca begitu. Diriwayatkan lain, sebelum meninggal dunia, beliau pingsan. Setelah pingsan, beliau kemudian membaca Al-Quran, summa ruddu ilallahi maulahumul haq. Ini dibaca riddu, dikasrohkan roknya. Dalam Al-Quran kan summa ruddu ya, didomahkan. Nah, saya baca dalam kitab Mu'jamul Qiraat, ensiklopedi Qiraat Sab'ah, ya, Mu'jamul Qiraat karya Dr. Abdul Latif bin Muhammad Al-Khatib, di juz 2, jilid 2 ini, di jilid 2, bahwa summa ruddu ilallahi maulahumul haq, di halaman 448 ya, di surat Al-An'am ini ayat 62 ya. Para umumnya ahli qiraah, qiraatul jamaah ruddu bidhammir ra. Nah, kemudian para qurra yang lain, para ahli qiraah yang lain di luar qiraah sab'ah itu dibaca riddu. Asalnya ruditu. Asalnya ruditu. Jadi ini memang ada yang baca begitu, tapi kita jangan, kita pakai qiraah sab'ahnya tetap summa ruddu. Cuma ketika Imam
Asim ini mau meninggal dunia, sempat membaca summa riddu ilallahi maulahumul haq. Ketika beliau menjelang meninggal dunia. Artinya beliau ini sebelum meninggal dunia masih sempat baca Al-Quran. Masih sempat memberikan tausiah kepada umat manusia akan dikembalikan kepada Allah, Tuhan mereka yang maha benar. Meskipun qiraah beliau ini dikasrahkan, itu tidak mengurangi keistimewaan beliau untuk mengingatkan manusia ketika menjelang dunia. Kita diingatkan akan kembalinya manusia kepada Allah untuk mempersiapkan amal baik kita. Yang keempat adalah Abu Amrin dalam kitab Manahilul Irfan, Muhammad Abdul Azim Az-Zarqani, jilid 1, halaman 459, bernama Zabban bin Ala. Beliau dikenal dengan orang yang sangat piawi dalam qiraah, ma'asidqin terkenal kejujurannya, wa amanatin sangat bisa dipercaya, wasiqatin fid din terpercaya dalam agama. Semua ahli qiraah sab'ah, qurra sab'ah itu orang-orang yang amanah. Sanad beliau Abu Amrin atau dikenal dengan nama Zabban, sanadnya dari Mujahid dan Sa'id bin Jubair, keduanya dari Abdullah bin Abbas dari Ubay bin Ka'ab, dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau juga mengaji Al-Quran pada Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri dari gurunya Abul Aliyah. Abul Aliyah dari gurunya Umar bin Khattab. Abu Amrin wafat 154 Hijriah. 154 Hijriah. Di antara keunikan, keajaiban beliau, saya baca di dalam kitab Al-Muntadam fi Tawarikhil Muluk wal Umam, karya Ibnul Jauzi, jilid 5, di jilid 5, halaman 232, Abu Amrin ini lahirnya tahun 70. Wafat yang tadi disebutkan 154 Hijriah. Beliau adalah ilmuwan, penulis, terutama penulis sejarah-sejarah Arab, sampai tulisan-tulisan beliau ini memenuhi isi rumah sampai mendekati atap rumah, menumpuk karya-karya beliau. Wa kana qad kataba 'anil Arab al-fusaha, beliau tulis dari Arab yang fasih, apa itu sastra, apa itu sejarah, apa itu keunikan-keunikan Badui misalnya ya, apa itu termasuk adalah syair-syair Arab, ma mala'a bihi baitan, yang ditulis itu sampai memenuhi rumah, ila qaribin minas saqfi, sampai mendekati atap rumah, karya-karya beliau. Summa annahu taqarra, kemudian beliau ahli Quran, taqarra. Ini bahasa yang jarang ya. Karena beliau ahli Quran, fa ahraqaha kullaha, maka karya-karya beliau itu yang menumpuk sampai atap rumah tentang Arab yang mungkin itu hal-hal yang menyangkut kesastraan ya, itu dibakar semua oleh beliau setelah beliau menjadi ulama Quran.
Akhirnya yang beliau tahu, yang beliau hafal dari semua yang telah ditulis. Dan yang kebanyakan yang ditulis adalah tentang orang-orang Badui. Wa kanat amatu ahbarih. Banyaknya cerita-cerita dari beliau pada umumnya an a'rabin qad adraku al-jahiliyah, mengenai orang-orang Badui yang menjumpai masa jahiliyah. Yakni beliau ini saking cintanya Al-Quran dan memandang kesastraan yang terkait dengan cerita-cerita Badui yang menjumpai jahiliyah yang beliau tulis itu dipandang ya tentunya jauh, ya tentunya tidak akan mungkin ya menandingi Al-Quran sebagai kitab suci yang maha mujizat ini. Kemudian ahli qiraah 7, ahli qiraah Qurras Sab'ah yang ketujuh adalah Hamzah. Saya baca dalam kitab Manahilul Irfan, Abdul Azim Muhammad Abdul Azim As-Sarqani, jilid 1 halaman 460. Hamzah Az-Zayyat, beliau mengaji Al-Quran dari Sulaiman bin Mihran. Sulaiman bin Mihran dari Yahya bin Wassab. Yahya bin Wassab berguru Zirun bin Khubais. Zirun bin Khubais berguru pada Utsman, Ali dan Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum. Ketiga beliau mengaji Al-Quran pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan beliau dikenal dengan hafidhanil hadis, adalah hafidh hadis. Zahidan, zuhud dunia, abidan, ahli ibadah, wafat tahun 156 Hijriah. Di antara keistimewaan yang kita ambil dari beliau, saya baca dalam kitab Tarikhul Islam Lidhahabi, Tarikhul Islam Lidhahabi, jilid 9 halaman 252. Beliau diceritakan bahwa di halaman 252 Tarikhul Islam jilid 9 Ad-Dhahabi, Hamzah ini ketika menerima setoran murid-muridnya yang mensetor Al-Quran, menghadap beliau dengan membaca Al-Quran, beliau ini sering menahan haus. Jadi hausnya ditahan selagi ada bacaan Al-Quran. Ini diceritakan, fala yastasqi, maka beliau tidak berkenan minta air minum, karahiyata ayyusadifa, karena tidak suka bebarengan, bertepatan, man qara'a alaih, orang yang sedang membaca Al-Quran, mensetorkan Al-Quran pada beliau. Bahkan diceritakan oleh Jarir bin Abdul Hamid, ketika beliau Imam Hamzah minta air, kemudian Jarir bin Abdul Hamid ini mengantarkan air kepada beliau, beliau tidak segera meminumnya. Kata beliau, likauni ahdurul qiraah. Kata Jarir bin Abdul Hamid, maksud saya dari kata Jarir bin Abdul Hamid, karena saya sedang mensetor Al-Quran, maka Imam Hamzah tidak segera minum, menunggu setoran-setoran Quran ini selesai semua. Masya Allah, meskipun beliau haus. Diceritakan dalam cerita yang tidak disetujui oleh Ad-Dhahabi, cerita ini
dalam kitab Tabaqatul Qurra dinukil oleh Ad-Dhahabi, jilid 1 halaman 141, tahqiq Dr. Ahmad Khan, ya. Diceritakan bahwa Imam Hamzah ini ditanya oleh Majja'ah bin Zubair ketika melihat Hamzah Az-Zayyad ini. Imam Hamzah termasuk anggota 7 ahli qiraah sedang menangis. Kenapa engkau menangis, wahai Imam Hamzah? Kata beliau, aku melihat dalam tidurku seolah-olah aku dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala, ka'anni uridtu 'ala Allahi azza wa jalla, maha mulia, maha agung. Lalu Allah mengatakan kepada saya, wahai Hamzah, baca Al-Quran. Nah, ini diantaranya Syekh Hamzah bermimpi dalam tidur seolah-olah dihadapkan kepada Allah dan didawi oleh Allah Subhanahu wa taala, wahai Hamzah, bacalah Al-Quran. Ini kisah, kalau ini terjadi sebagai karamah, sebagai fadilah, sebagai keutamaan, tapi rupanya Ad-Dhahabi meragukan cerita tersebut. Yang keenam adalah Nafi'. Ya. Nafi' ini yang keenam dalam kitab Manahilul Irfan bernama Nafi' bin Abdurrahman, terkenal dengan ahli qiraah, anggota 7 ahli qiraah Qurra Sab'ah di Madinah, wafat tahun 169. Beliau mengaji Al-Quran dari Abu Ja'far Al-Qari dan 70 tabi'in. Dan guru-guru Nafi' ini mengambil Al-Quran dari Abdullah bin Abbas, dari Abi Hurairah. Abdullah bin Abbas dan Abi Hurairah mengaji Al-Quran dari Ubay bin Ka'ab, dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apa karamah dan keistimewaan beliau disebutkan di sini dalam kitab Tabaqatul Qurra Ad-Dhahabi, ya, di jilid 1 halaman 130, bahwa Imam Nafi' ini kalau bicara dicium dari mulut beliau aroma yang harum bagikan minyak misik. Apa sebabnya? Kata Imam Nafi', ditanya tentang itu, beliau mengatakan, aku tidak pernah memakai minyak wangi, tetapi aku bermimpi bertemu Rasulullah SAW, dan Rasulullah membaca Al-Quran di mulut saya. Dalam mimpi Rasulullah membaca Al-Quran, wa huwa yaqra'u fi fiyya. Saya ulangi, fi fiyya, di mulut saya. Famin dalikal waqti, maka semenjak waktu itu, asyammu, aku mencium, min fiyya, dari mulutku, hadhihi raihah, bau ini bau yang harum bagikan misik. Nah, di dalam kitab Tabaqatul Qurra, nih, Tabaqatul Qurra jilid 1 halaman 133, ketika beliau Nafi' sebelum meninggal dunia, para anak-anaknya minta untuk memberi wasiat. Apa wasiat Imam Nafi' kepada para putra-putranya? Fattaqullah wa aslihu zata bainikum. Maka bertakwalah kepada Allah, wahai anak-anakku, dan
berdamaikan. Mendamaikanlah kalian apabila ada perselisihan di antara kalian. Selesaikan dengan damai. Selesaikan dengan damai. Jadi wasiat kepada anak-anaknya supaya rukun. Wa atiullaha wa rasulahu. Dan taatlah kepada Allah dan Rasulnya. In kuntum mu'minin. Apabila kalian orang yang betul-betul beriman. Luar biasa. Ini seorang ahli Quran sebelum meninggal dunia mewasiatkan kepada anak-anaknya dengan memilih ayat tentang takwa kepada Allah, taat kepada Allah dan Rasul, dan rukun damai anak-anaknya. Ini penting sekali. Luar biasa. Yang ketujuh adalah Imam Kisai dalam kitab Manahilul Irfan jilid 1 halaman 462. Imam Kisai ini bernama Ali bin Hamzah Al-Kisai. Menurut beliau, Syekh Muhammad Abdul Azim As-Sarqani, Imam Kisai wafat tahun 189 Hijriah. 189 Hijriah. Ada manaqib yang berupa nasihat yang luar biasa, sangat inspiratif dari Imam Kisai. Beliau dijelaskan dalam kitab Tabaqatul Qurra. Tabaqatul Qurra jilid 1 halaman 163. Beliau cerita, aku pernah menjadi imam sholat. Jamaahnya ada Sultan Harun Ar-Rasyid. Ini hati-hatinya, seorang ulama dikelilingi para penguasa, pejabat, elit negara. Kemudian aku, kata Imam Kisai, mengimami sholat. Di belakangku ada Khalifah Sultan Harun Ar-Rasyid. Fa'ajabatni qiraati. Aku terganggu oleh keburukan hati, yakni bangga. Ada rasa bangga aku membaca Al-Quran dengan jamaah yang ada dalam jamaah itu Sultan Harun Ar-Rasyid. Begitu muncul rasa bangga diri, kata Imam Kisai, faghalittu fi ayatin, maka aku salah dalam membaca ayat. Ini bahaya. Menjadi imam sholat, bangga diri dengan bacaannya. Ini nasihat dan karomah manaqib beliau. Karena beliau menyampaikan ini sebagai mau'idhah. Kenapa bangga? Karena di situ ada pejabat, ada penguasa. Ini para kiai, para ulama, para asatid, para pemuka agama. Jangan bangga diri kalau kita ini dihormati di depan penguasa. Nah, aku salah akhirnya membaca Al-Quran dalam mengimami itu. Yang kesalahan itu anak kecil saja nggak salah. Ma'ahto'a fiha sobiyun qattu. Yaitu ketika Imam Kisai membaca surat Ar-Rum ayat 41. La'allahum yarji'un. Dibaca la'allahum yarji'in. La'allahum yarji'un dibaca yarji'in. Ini kan kesalahan yang fatal dan anak kecil saja nggak salah. Anak kecil saja nggak melakukan kesalahan itu maksudnya. Subhanallah. Kok bisa? Karena ini ulama besar. Ditambih, diingatkan oleh Allah sebagai ulama besar, wali besar, rujukan umat dunia.
Qurra sab'ah, 7 ahli qiraah. Begitu ngimami sultan ada rasa bangga. La'allahum yarji'un, dibaca la'allahum yarji'in. Semoga mereka kembali sadar. La'allahum yarji'un. Moga-moga mereka rujuk, dalam arti berhenti dari melakukan kerusakan di darat dan lautan. Ar-Rum ayat 41. Kemudian saya baca lagi dalam kitab Tabaqatul Qurra Ad-Dhahabi, jilid 1 halaman 166. Ini adalah qari yang ketujuh ya. Ahli qiraah yang ketujuh. Dijelaskan ada keterangan dari Imam Kisai ketika mengalami sakit yang akhirnya membawa wafatnya beliau. Beliau cerita, aku pernah mengajar Al-Quran di Masjid Damaskus. Di ruang mihrab, ruang kecil untuk ibadah, aku tertidur, sekilas tertidur. Orang Jawa mengatakan turu sakseran. Tidur sebentar. Dalam tidur itu aku bermimpi ketemu Nabi Muhammad SAW. Kemudian masuk ke salah satu pintu Masjid Damaskus. Dan ada orang yang datang berdiri menghampiri Nabi Muhammad SAW yang sedang rawuh datang di Masjid Damaskus. Ada seorang laki-laki menghampiri Rasulullah. Ini mimpinya Imam Kisai. Seraya laki-laki itu bertanya kepada Nabi Muhammad. Seraya laki-laki itu bertanya kepada Nabi Muhammad. Biharfi man taqra'u, dengan qiraah apa? Maksud saya dengan qiraah siapa? Nah, ini harfi man, dengan redaksi qiraahnya siapa? Taqra'u, Rasulullah membaca Al-Quran. Siapa qiraah yang direkomendasikan oleh Rasulullah? Panjenengan baca dengan qiraahnya siapa? Orang itu bertanya. Rasulullah, kata Imam Kisai, fa'auma'a ilayya. Rasulullah duding, ya, isyarat kepada saya. Ini suatu anugerah Allah bahwa Imam Kisai ini termasuk ahli qiraah yang direkomendasikan oleh Nabi Muhammad SAW dalam mimpi manam, ru'ya shadiqah, mimpi yang benar tadi, Masya Allah. Dan ini tidak menafikan qiraah-qiraah yang dari Imam 7 tadi, yang mutawatir, yang sah dibaca dalam membaca Al-Quran. 7 ulama ini telah kami sampaikan manaqibnya satu persatu sebagai sarana kita bertawassul dengan beliau, memohon kepada Allah dengan perantara beliau, supaya kita, anak-anak kita, cucu-cucu kita, murid-murid kita, umat Islam dimudahkan Allah untuk membaca, menghafal, mengamalkan, mencari ridha Allah melalui Al-Quranul Karim dan membawa kehidupan yang sejahtera, bahagia, kemudahan dunia, kemudahan akhirat, dan berakhir mati keadaan mati Islam, iman, ihsan, husnul khatimah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.